ស្វាគមន៍ពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នានៅក្នុងសង្គម YouTube ក៏ដូចជាសង្គម Facebook របស់ខ្ញុំបាទសុភ័ក្រខេកបាទហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំបង្ហាញរបស់ពុតបាទរបស់ពុតបងប្អូនការពុតទៅរបស់ពុតនេះប្រហែលជាមើលបញ្ឆ្ងាយបងប្អូនដឹងហើយបាទបងប្អូនមើលទៅឃើញថាដើមអីទេបាទដើមបរមបុរាណបាទការបរមបុរាណនេះបងប្អូនធ្លាប់យកមកប្រើប្រាស់ធ្វើគេហៅថាធ្វើអាមុកបាទហើយឬក៏ slow ក៏បានដែរបាទបងប្អូននេះគេហៅថាដើមញោញោញោញោដើមញោខ្មែរយើងញោស្រុកបាទមិនមែនញោព្រៃទេណាអឺចឹងខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនឲ្យចិត្តទាំងអស់គ្នាហើយទៅមើលទេសនាតើហើយខ្ញុំនឹងរាប់បន្តបន្តជូនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាពីគុណប្រយោជន៍របស់ដើមញោបាទញោស្រុករបស់ខ្មែរយើងបាទមិនមែនញោព្រៃទេបាទហើយកាពុតញោញោញោប្រៃញោស្រុកនេះបងប្អូនទាំងអស់គ្នាវាដោះនេះតាំងវាយូរយារហើយបាទកាពុតទៅភាកច្រើននេះបងប្អូនអុយណែឃើញណែមកទុំមកទុំធ្លាក់បាទញោនេះបងប្អូនណែប៉ណ្ណេះយើងយកទៅត្រាំស្រាបានណាបងប្អូនបាទនេះប៉ណ្ណេះនេះនេះយកទៅត្រាំស្រាបានណាបាទវាជួយសុខភាពពួកម៉ែបងប្អូនបានច្រើនណាញោញោនេះគឺគេអាចធ្វើគេអាចផលិតធ្វើជាទឹកញោដែលគេហៅញោទេបអីញោទេបហ្នឹងបាទគេអាចចម្រាញ់ធ្វើជាទឹកញោទេបបានបាទប៉ុន្តែថ្ងៃនេះបងប្អូននឹងបានឃើញរបស់ញោទេបខ្ញុំហៅញោទឹបបាទវាទឹបនៅក្បែរផ្ទះរបស់បងប្អូនហ្នឹងបាទហើយបងប្អូនខ្លះសង្សារសប្ដថ្ងៃនេះសង្ឃថាបោះចោលបាទឃើញដើមញោហើយសង្ឃថាកាប់ចោលទៅដៃទៅជើងអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែគាត់មិនបានដឹងអំពីគុណប្រយោជន៍របស់ញោនេះទេបងប្អូនដែលមានបញ្ហាញោទេបនេះវាជួយអាការៈបងប្អូនដែលមានបញ្ហាសពថ្ងៃនេះវាពុះពេញទៅដោយជំងឺច្រើនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាណាដោយកត្តាយើងហូបចុកមិនបានទៀងទាត់បាទកត្តាដែលយើងហូបចំណីមិនល្អបាទចំណីកែច្នៃបាទចំណីមិនល្អនោះគឺចំណីមិនបានអនាម័យហើយចំណីដែលមានគីមីបាទបន្លែក៏ហូបយើងមិនបានហូបឲ្យបានទៀងទាត់ណាមិនបានហូបបន្លែបានច្រើនទេយើងហូបអីប្រទេសប្រដាស់ទៅវាទៅជាមានជំងឺច្រើនបាទហើយថ្ងៃនេះបងប្អូនខ្ញុំប្រាប់ពីញោនេះបាទញោស្រុករបស់យើងញោខ្មែរយើងណាបាទបងប្អូនដឹងទេថាញោនេះគេអាចផលិតធ្វើជាឱសថទឹកបានគេអាចធ្វើជាឆ្នាំត្រាំស្រាបានធ្វើជាឱសថបានហើយវាជួយសង្គ្រោះបងប្អូនបានច្រើនជំងឺមែនតើជំងឺដែលសាហាវសាហាវជំងឺលើសឈាមបាទបងប្អូនដែលមានបញ្ហាជំងឺលើសឈាមលើសជាតិស្ករខ្លាញ់រុំបេះដូងបាទប៉ុន្តែបងប្អូនដឹងទេថាដល់ពេលដែលយើងទទួលទានទឹកញោទេបនេះទៅនៅពេលដែលយើងទទួលទានថ្នាំឱសថរបស់ដើមញោនេះមិនបងប្អូននឹងគឺធ្វើឲ្យយើងក្តៅបាទរឿងក្តៅខ្លួនស្ទិញស្ទិញហើយអានេះក៏វាអាចជួយកម្លាំងបងប្អូនបានដែរបរោះឬក៏បងប្អូនស្រីដែលអសវត្ថភាពផ្លូវភេទអីនោះបាទរូបជាតិមួយនេះប្រកែណាបងប្អូនបាទប៉ុន្តែជាទូទៅគេច្រើនតែប្រើផ្លែរបស់វាបងប្អូនគេច្រើនតែប្រើខ្ញុំមើលបង្ហាញផ្លែរបស់វាមិនឃើញធ្លាក់ច្រើនដែរបងប្អូននេះបាទនេះជាផ្លែរបស់វាបាទនេះហើយទុំប៉ុណ្ណេះគេអាចយករើសយកមកលាងទឹកស្អាតបាទនេះគេច្រើនតែផ្លែយកផ្លែរបស់វាទៅយកមកប្រើប្រាស់ទៅលើព្យាបាលសុខភាពពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាប៉ុន្តែវាមិនមែនដូចជាថ្នាំពេទ្យឲ្យព្យាបាលបងប្អូនបានលឿននោះទេបាទប៉ុន្តែយើងវាបន្សំម្ដងបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងបន្តិចទៅធ្វើឲ្យសរីរាង្គកាយយើងនឹងឲ្យវាមកឲ្យបានដូចដើមបាទវាដូចដើមទៅពេលដែលយើងមានបញ្ហាណាមួយបងប្អូនកុំចាំនៅពេលដែលយើងមានបញ្ហាជំងឺបានយើងស្វះស្វែងរកពេទ្យឬក៏រត់អសតឆ្នាំខ្មែរនោះទេបាទយើងព្យាយាមយើងហូបទៅតាន់យើងនៅហូបបានយើងនៅមានកម្លាំងហូបបានអញ្ចឹងយើងហូបតិចៗទៅអញ្ចឹងការហូបចុកនេះគឺដោយសារចេះបងប្អូនគេចេញនៅក្នុងក្រសួងសុខាភិបាលក្រសួងហ្នឹងហើយក្រសួងសុខាភិបាលរបស់យើងតែងតែនិយាយប្រាប់ពីការហូបចុកហូបចំណីហ្នឹងមានគេផ្សព្វផ្សាយច្រើនតាក់ទងទៅនឹងអាហារមួយចំនួនដែលធ្វើឲ្យសុខភាពយើងមិនល្អណាស់ណាបំផ្លាញអាយុជីវិតយើងបានណាដូចជាគ្រឿងកំប៉ុងដែលមានផ្អែមជាតិផ្អែមគ្រឿងកំប៉ុងមានស្រាមានភេសជ្ជៈផ្អែមហ្នឹងវាសម្បូរទៅដោយរបស់រក្សាទុកបានយូរវាប្រើថ្នាំណាហើយណាមួយរបស់នៅក្នុងហ្នឹងគឺវាអាចថាទុកដាក់ថ្នាំទៅអីទៅហើយវាមានជាតិមេស្កមេអីច្រើនទៅវាធ្វើឲ្យយើងបញ្ហាសុខភាពយើងច្រើនអញ្ចឹង
Anh ấy khi mình đi mình thả bóng mình nói bóng bồn hôm rư có mẹ thả trong bóng lại bóng bồn ở khá như thế bọn tay còn thả dừng hôm ở miền cầm nọt khá khá tư nữa ai thả mà tiếp đi mà đo tất cả thứ nữa chẳng là bây chẳng tới vì thua ở sọc phía bóng bồn bóng mai bóng bồn dưỡng vì tài là miền cả làng cho buộc bóng bồn ở sọc mai dữ nữa mình thả xong bây giờ thầy khmer nó có lấy cầu cạn lực có lực chít score đấy bóng bồn khmer khmer lấy nữa chúng được sao tại quạt bằng bộ khác hả không biết là quạt chủ chất à bộ phải mà bị chạm phải phải khăng sting ô chủ chất prà nào mà bốn chắc hết ban thì dừng cả hộp chốc dừng tới tầm mica prong bị chặt đai hay là ngày muốn đồng prà muốn nói những dừng tới đằng bị bọc và hay bọc hết hộp ấy tại chui xem rùa tóc phì phồng mà bốn đằng này mà chẳng thế vì vì ai nằm một co chụp ngư mặc đồ bằng phố này cả nam mình bây giờ mình chụp ngư hay dừng chụp này pe hay bật bằng pe với lia trà nữa hay chụp này lui chụp này tơ mơ với trà bà hay cầm ao chụp ngư nằm một biệt biên lơ dớn á nè bà dừng tới tại đã xa sọc cấp hiệp đòi cả hộp chọc cái bàn là may hay vô chị em cầm hộp sạch trà pe sạch cô sạch ấy nè sạch chụp sạch ấy bà hay chị em hộp trai khla tư hay bài bài tòng cái bàn trà chiên sạch trục mà tràn trường phê trẻ bà dân hộp chị dùm hộp hay chị dùm hạt pra là bàn tiên toát bà nóng mùi sập đà bàn vì tập 7 ngày cho tới hay một ngày là bàn xài sập tiên mùi màu tới ná phơi dân tới đầm bầy ai sợ cho ron chiên bó dưỡng nó vì mình cho là na oxygen và ao smile vì rốt smile nữa anh em biết chi tình tình mùi đại bóng ổn đại sa sau cặp hiệp dương từng ngọc nia dương mạnh mạch tờ tờ ruột thằng nam pe rồi tờ sọt thì ở sọt cứ ca dương đằng cái buôn ca ru nơi bò dương lo đằng hai đại chỉ ở sọt và ca hộp chọc ở lo nông tư ca tự tiền đại lại đằng tới vị trí ở sọt đây mà vị trí ở sọt mà bây giờ ngay bà mình chậm bạch rồi tờ to dương chưa mạnh tết mà dương rốt tờ ruột mà vì bạn à ai sắp bây giờ bè tại dương chưa thốn có còn mờ đây thằng máy chưa thốn có bị riêng trong này pu mà trong này pu du du gặp gặp chị bà lắm á chẳng ngay ban trong như vậy em bị sọt khla tư hay như vậy bị bị thay toàn sọt có phiêu khla đầm bầy chỉ cả ở đầm lực chun bằng phôn thằng học nia bà có mọi miền cả thôi phe bà chúng ngư cái này dân thuê và hát cứ ai nằm miền bàn hà hay bằng phồn á dân hồ mình ban tiếng hay dân hộp trồ bà màn bếch thua dân làng cá lô thua dân làng khlanh bà thua dân thuật trồ á chân dân trời đã xa sọc hiệp bà bằng phồn dân bây giờ chúng cho ngài bằng phồn là sọ lành sọc hiệp mà bà dân mình sọ lành thì mình là nàng cao bởi dân sọ lành hôm nay nhé hay chỉ bây giờ nẹ đại là miền cổ xa bà miền cốt miền đầy hơi bà dân trời ta đã xa sọc hiệp tầm bấy trong cuộc xa dương bà trong cuộc xa dương mình sẽ phải một cột bà nhưng có mọi trong này về thứ ấy đại khát về với lý dương chẳng như đại xa sau cuộc phim này vì chỉ trọc mùi đó nóng nà sau cuộc phim dương lo nè chúng ngư đại cát láng phía chán chập bìa dụ xam sập làng tờ nè chúng ngư chập đang vậy lúc ấy bà sân là dương ở tôm mà nè khá là dụ một phái chiên mà ấy chẳng có chập đang hộp xa có thả có đặt ấy ở đây bần tay nó về để quạt hộp kriêng gặp bong kriêng dịt kia xa gặp bong ở chán vì châu thì xam sắp sai sắp chạp tầm thừa dương miền bà nhà cho người mình tịnh mà nó mình tịnh mà đó ngay trong bóng phố trong miền ca phòng bà chạp hai thay ní trong bóng hai bóng phố nhầm rì dù tích bóng phố đám nhô ní vì thi thơ bóng phố dương ai vô từ đám tật hôn của bán á vô cặp há vô play ở bên hà loại sút vô từ đám tật hôn của bạn này cặp bà mà này cặp tớ cứ bóng phố pi gram con ông tật mùi lên cả lá này dân hộp bà hai bông phố vô tâm xa các bạn ấy vô đàm vô play cha cha huyến đó nè bà vô tật tâm xa hộp các bạn đây bà vô tật tâm xa đi cho mùi tật khmục mình chân tức vì có chui sọc phía bông phố bàn khá khá đài nữa chui tiền bông phố là mình bà nhạc lanh lực chít sko là nhạc rõ là nhạc rung bè đúng á nè là nhạc rõ cũng chặt chít sko bà hay khlanh chìm xác cũng chặt khlanh bọn phố nó đang hát các lãnh vị trí cả ta mùi sống khăn mình tên cả nà dây đại dương miền bánh hạ lãnh tiết tổ sai chiếm hỡi vì thua ở bệnh dương nâng tư chì mặt nà chung người lực chít score bà vì trời ở dương đặt tổ sai chiếm rồi có miền sắp biệt chiếm la ứng hay gà stroke chung người đặt tổ sai khu cơ ba bà hay nâng hạt bè đốn hạt chung người bè đốn chẳng lãnh vị trí rừng sống khăn chẳng mà kì tìm tiêu ở dương hạt pran bà hay hôm ở bàn
tiếng toa đại hộp chấm này đại mình bài toàn là bàn tràn mà hay chỉ dùng hộp sạch hộp bây giờ bàn à chỉ dùng hộp tray tràn chính sạch mà chẳng hạn đấy dương ai đã cầm chặt chít khăn bán và dương ai cầm chặt chít khăn bán à buồn này á mà ô riêng bắt sai bằng phone sim riêng người riêng pleียง riêng ấy phong và chẳng trong miền tập hợp năng thế bằng phone quan tha dùng bằng phone khắc khắc làm pì cả ru nơ làm pì cả hộp chọc làm bài chi viên chung ngữ bao dương cứ dùng tài tập bằng phone này dùng này dễ tới chấm này giờ pi sọt phong hay này giờ pi rầm lực làm pi à bị thay tóm sọc pi buộc mày một ôn phong chẳng à con trai chú chú mực chấm bát nó bị tao cái gì liệt